Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу керланашка. Тахана стигалкъекъа беттан 5-гӀа де ду. ТӀаьххьарчу дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь коронавирусах велла, официало баржочу хаамца, пхи стаг. Ун хьакхаделла кхин а 530 вахархочух. Цхьацца ву велларг Дагестанехь, Адыгейхь, Къилбаседа ХӀирийчохь, ГӀебарта-Балкхаройчохь, Ставрополь-махкахь. Юьхьанца дуьйна Къилбаседа Кавказехь велларг ву 106 стаг. Дагестанехь бу дийнахь-буса вирус гучуяьлла уггаре дукха нах. Дагестан, юьхьанца дуьйна 2086. Краснодар-мохк, 1437 стаг. Къилбаседа ХӀирийчоь, 1160. ГӀебарта-Балкхаройчоь, 820. ГӀалгӀайчохь, юьхьанца дуьйна 966. Ставрополь-мохк, 824 юьхьанца дуьйна. Нохчийчохь дийнахь-буса ун хааделла 32 стагехь. Юьхьанца дуьйна цомгуш хилларг ву 615. Кхарачой-Черкезийчоь, юьхьанца дуьйна 453. Адыгей, керла пхиъ, юьхьанца дуьйна 190. Верриг а Къилбаседа Кавказехь ун кхеттарг ву 8000, 8000 сов стаг. Нохчийчоьнан парламентан спикера Даудов Мухьаммада шен Instagram агӀонехь йинчу эфирехь хаийтина, муха хила деза махкахь хьал марханаш достучу дийнахь нах арабовла мегаш. Нагахь санна тахана а, гергарчу кӀирнашкахь а наха карантин лар а йина, коронавирус яржар лахалахь, даима а санна дӀахьор ду марха досту денош Нохчийчохь, аьлла Даудовс. Цо дийцарехь, хӀинца а яц карантин ма-оьшу ларъеш. Иза гохьо ара а ваьлла, дӀасахьаьжча, боху цо. Дагестанан муфти Абдуллаев Ахьмад а, цуьнан доьзал а цомгуш бара коронавирусах. Цунах лаьцна мехкан муфтиятан официалечу сайтехула хаийтина муфтин цӀийнанас Хамзатова Ӏайнас. Зудчо бахарехь, шайн доьзалехь массарел хала лов ун Ахьмад-Хьаьжас. Лоьраша бахарехь, толуш ву иза. ГӀалгӀайчуьрчу яхархочунна Губашева Асин арз теллина Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело. Цо бинчу сацамо бахарехь, Оьрсийчоьно талхийна Европан конвенцин адаман а, доьзалан а дахарца лараме хилар цӀе йолу дакъа. 2012-чу шарахь ГӀалгӀайчоьнан кхело сацам бинчохь, дегахь долу бер нене дӀа ца кхачорна бехке лору Страсбурго меттигера пурстоьпаш. Беран дас Нохчийчу дӀа а дигина, цигахь кхобуш ду дийцарехь. Страсбурго Оьрсийчоьнна тоьхначу гӀуданах 12 000–6000 евро кхачош ду зудчунна. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.